Hupaingon ma akasitua na di tonga-tonga muna. Au dengan situa jala sitidangi dihaka-hapagsuhon nanti naon ni Kristus. Huhut pagtoha dihasangapon si papataron sugod. Pagmahani hamu mabunguan ni debata na dihamu. Unang songon na pinaksa. Siyan las ni roha mamanghiuton debata. Unang ala ni pangomuan hailawang. Siyan rikot ni rohama. Unang masongon akan namamaksa na torop alay kabitiruan mahamudi akan na pinagmahan. Ngoloi jalaon muna matupal hasangapon na sora malosi ya dunggabe patag pagmahan na poloni. Laosongoni mahamu akan naumpuso. Uduk mahamu dia akan natumungani. Alay saluhut na mahamu manulukon hasirepon sa mahamu ay dialure bata do akan nakicanggoha alai dilio do asi-asi tu akan nasirep maroha atong patutago hamu madiri muna tuturu ni tangan ni debata nagugoi asa dipatibo hamu ditikinai tikakon hamu ma nasa nahinoso ni rohamu na tuibana ay disario do hamu torang mamata muna dungo mahamu na maut out do alumuna si polisi songon babiat na magawang mangalului si boduton na komos mahamu mangaloi bana maghite-hite hapok seaon ingot ma dang tagbain sosonggop akahapok suhon si songoni nang tu akaha angimuna na dipoktibion areang kodebata na puna sa luhut asini roha na umacau hamu tuha sangapon na manok tongi di bagasan Kristus pauli-ulion na pahoton na jala patuguon na dohamu dungjolo di tahun hamu satokin hapuk suhoni di imana mahagogon go di sa ledeng-ledeng na amin makite sian si Silvanus dongan haposani di gohaku hubay ma surat nasautikon tuhamu mangapui jala makatidakon iro sitong asin di rohani debata ha jongjongan muna namandok tabi tuhamu huria na di Babel na tapirgat do hita akom ni Simakus anaki masih tabian mahamu hurut masihaumaan di bagasan holong di roha dame ma disaluhut amu akan na di bagasan Kristus.